Pamiarsa, Duta Seni Kota Denpasar masolah antuk meriah ring Parade Nglawang ring Pesta Kesenian Bali utawi PKB kaping 48 antuk maktayang sesolahan Baruna Murti ring ajeng panggung Gedung Ksirarnawa, Taman Budaya Denpasar, tanggal 21 Junine lintang. Sesolahan inucap nyeritayang indik kroda Sang Dewa Baruna majeng Hyang Putranjaya saha Dewi Danu mawinan nyemerin segarane. Nglintangin cerita inucap, para seniman nyarengang kramane antuk mulat sarira ring kautaman ngemit kelestarian alam, pamekasnyane witning kauripan utawi segara. Sesolahan kadulurin antuk pasepan kairing makudang-kudang lelontek, umbul-umbul warna-warni, Duta Nglawang Kota Denpasar raris ngiterin wewidangan Taman Budaya. Sadurung masolah ring panggung utama majeng penonton, Koordinator Parade Nglawang Kota Denpasar, Nyoman Mardika, maosang sesolahan puniki nedunang sawatara 50 diri seniman, rauh saking penabuh miwah pragina, akehan anak alit miwah yowana banjar. Manut dane, panyarengan yowanane kabuatang pisan sajeroning ngemit kesenian tradisional Bali, pamekasnyane nglawang. Nglintangin PKB puniki, dane ngaptiang sida nangiang gegiras nglestariang tradisi nglawang ring tengahing krama. Nyoman Mardika maosang, selain saking mitologi Hindu, tradisi nglawang kapracaya rauh saking psikoreligi Siwa Tatwa. Nglintangin sesolahan Baruna Murti, Duta Seni Kota Denpasar nenten wantah nyuguhang seni majeng kramane, nanging taler ngicenin piteket indik kautaman ngemit kahanan imbang ring jagate, saha nglestariang tetamian budaya Bali majeng para yowanane. Hendra miwah Angkat, Bali TV.